kachinghon Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen Dima Hasao kedo Karbi lapen kaprek inglong arat atum aphan nanglitum aphan kardom pilo. Pini alam sodak lapen urgent apotsi neli nanglitum aphan nangpachini nangkoklo. Roelson Teron pu majong, Ronghang pu majong, ha Nilip anatthu Golaghat a-border kedai alangliphan kapithi pen arnisi Langlokso along Sarthe Ingti arong Joysing Ingti aphan ajo alangli paikhana kedam ahut banghini amonit atum amahang chiphunghet chiphunghetsi alangliphan un-an choklo thenglo lapen hala apinso amar achili ta rotpetlo. Alangli non thima rengma si kedo. Lapen ke atumi dik het inut ariso matric pass det pen ajo alangli celebration pen kedamthu ahut ha West Karbi Anglong anatthu ta alangliphan ta komatne atum pithilotlo. Lapen tove het ta ako Langlokso along ajo damsi komatne atum aphan ako paphere damlo, ther damlo. Laheihui non nangcheplang bomlo. Lake nanglitum chininon. Lake Assam government atumsi, secret agent atumsi, police atumsi, lake lapen RSS atum, lapen Bongo Sena atum, latum chelangpetsi lake keklemlo. La non election ahut tribal atum aphan paphere ra vote papipidun longledet nang pu aphansi alanglitum keklemlo. Lake Bongali Bihari aphan kachepehaiji aphan loksi la klemlo. Lapen nanglitum chininon, lake Assam government a-agent atum lapen RSS Bongo Sena atumsi keklemlo. La apotsi nanglitum non keklem nangji ke kadokave ta phere nangne, kaphere abang phere nangne. Ilitum ke elongri lapen ekhei kacheraiji aphan ilitum ronsi kachedan. Ilitum democratic aronsi kachedan. Chepithi chepejangje, chechok chetheng chepin pen aronsi kachedan. Vote kipi nangji mo 26 arni. Laso aphan chesik ra nanglitum arong arong ta keton lapen kelangchar akam klemnon, ajo sita tondet nangji, lason akahingno amonit atum aphan kapevang longledetji, lapen ajo ton ra riso, risomar atum, kangtang muchot atum arong arong cheton-et nangji, langchar-et nangji. Komatne prekjek amonit kevang pulo tangte arjudundet nangji, kopilo nang, komat asorlo pu mesen pen ingsamjin pensi arjudun nangji. Kachebohong pen kali seta, seta ajo abang eton nangji. Lapen jongsi halatum nangketheng nangkangvei pulote lake a-law aron along do, self defense pu aron along do, IPC along ta do, ketok do la. Lapusi nanglitum bang le nang-ingvei lote lake ingveidun tame, bang le nangchok lote chokdun tame. Seta nanglitum nepcheksi police along thondamdet nangji. Police along kethondam ahut kagos hini pon nangji, isi abang ke police aphan address ra laso la kethondamji amonit aphan amen tokdun peme ra hadak thondamdet nangji, lapen hala a-copy along abang police atum sohi nangpechepidun nangji. Laso alam nanglitum klem peme nangji. La serious alam la, kachepenang alam kali. Ilitum Karbi atum chepenang varet titi. Chepenang nangne, lam ke ilitum ahok alamsi sidha kengset pensi ningje nangji. Apor kapedamdedetji aphan. Laso kachepenang varet titi ke apor thang pedam varet titi. Lahelo nanglitum aphan choningri, arong arong nanglitum ton nangji, ajo ajo. Pen anerlo ta kopi amonit si kevang ma nanglitum langchardun-et nangji. Lapen amen tokdun-et nangji. Police ason vangji mene. Netum kachini ke BJP atum, Congress atum ke police achoi pangchoipo, la party worker atum, gunda atum aphansi toi varet titi, police achoi pangchoipo titi. Lapusi police aling kali, nanglitum police atum aphansi ta arjudundet nangji. Koson ma, police atum pulote achu kachingthip pine ta prekjek ji. Lason ma pima nanglitum langdun nangji. Achu dingham pulote lake police ke kalilo ketheklonglo lake. Police pulote achu ta thihek ji. Lapotsi nanglitum seta la ahok alamlo lata. Hala kabojat atum ta chini apot jo, gunda atum ta, alanglitum ta police achu ason chingthip pen vangji mene. Lata nanglitum langdun nangpo. Lasi arong arong nanglitum chelangrep tu, cherairep tu pusi nangchoningrisi la pini nanglitum aphan lapa thihek pen nangthan-iklo. Kardom. নমস্কাৰ। 3 সপ্তাহৰ আগৰ পৰা গোলাঘাট district border ওচৰত তাত ৰয়েলছন তেৰণ, ৰয়েলছন ৰংহাং বোলে, তেৰণ নহয়, তাক মাৰি পেলালে ৰাতি। কোনোবা আইডেণ্টিফাই কৰিব নোৱাৰা মানুহবিলাক তাক মাৰি পেলালে গাড়ীৰ ভিতৰতে, নিজৰ গাড়ীৰ ভিতৰতে। আৰু এই চাৰিদিনমান আগতে লাংলকচু ওচৰত চাৰথে ইংতি গাঁৱত জয়সিং ইংতি, তেওঁ পায়খানা কৰিবলৈ গৈছিল ৰাতি। তেওঁৰ মিছেছটো শুই আছিলে। তেওঁ শুই পেলাই, উঠি পেলাই পায়খানা কৰিবলৈ গৈছিল। কিন্তু পায়খানাটো অলপমান দূৰ হয়। কোনোবা দুৰ্বৃত্তকাৰী দুইজন মুখটো বান্ধি পেলাই খুব পিটিলে আৰু তাৰ ছেক্সুৱেল অৰ্গানটো কাটি পেলালে আৰু পায়খানা ভিতৰতে তাক থৈ পেলাই বাহিৰৰ পৰা লক কৰি থৈছিল। বহুত দেৰি পাছতহে তেওঁৰ মিছেছ তাক পাই পেলাই হস্পিটেললৈ লৈ আনিছিল। এতিয়া মৰিবনে জীয়াই থাকিব ক'ব নোৱাৰোঁ। আৰু যোৱাকালি পৰহি এজন ল'ৰা ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত, তেওঁ মেট্ৰিক পাছ কৰিছিল, সেইকাৰণে চেলিব্ৰেট কৰিছিল। চেলিব্ৰেট কৰি ৰাতি নিজৰ ঘৰলৈ আহোঁতে কোনোবা মানুহে, অচিনাকি মানুহে তাক মাৰি পেলালে। আকৌ যোৱাকালি লাংলকচু এৰিয়া, লাংলকচু বুলি ক'লে এইটো চব কাৰ্বি মানুহে তাত থাকে। তথাপি তাৰ ভিতৰত আপোনালোকে শুনিছিল আগতো এই কি স্কুল যে আছিলে, আৰ্মি স্কুল, সৈনিক, আৰ্মি স্কুল, সৈনিক। সৈনিক স্কুল তাত পাতি পেলাই বংগ সেনাসকলে তাত সোমাবলৈ খুব চেষ্টা কৰিছিল আৰু গোটেইখিনি কাৰ্বিসকলৰ মাটি একুৱায়াৰ কৰিবলৈ, জবৰদস্তিকৈ একুৱায়াৰ কৰিবলৈ এই কৰি আছে তেওঁলোকে। আৰু তাতে যোৱাকালি আকৌ ৰাতি মানুহবিলাক, কোনোবা অচিনাকি মানুহ গৈ তাত আকৌ মানুহবিলাকক ভয় দেখুৱাইছিল, থ্ৰেটেন কৰিছিল। এনেকুৱা কাৰ্বি আংলঙত য'তে ত'তে এইবিলাক চলি আছে। এইটো ছিক্ৰেট কিলিং হয়। মুখ কিয় বান্ধিব লাগে? মুখ বান্ধি বান্ধি পেলাই মানুহ মাৰে ৰাতি ৰাতি। এইটো ছিক্ৰেট কিলিং হয়। আগততো ছিক্ৰেট কিলিং বহুত হৈছিল। আমি ছাছপেক্ট কৰোঁ, যদি এইটো হয়, তেতিয়াহ'লে আছাম পুলিচ এজেণ্ট কোনোবা ইনভলভমেণ্ট আছে নেকি? যদি নহয়, তেতিয়াহ'লে পুলিচে কিয় নকৰিলে? আৰু চিফ মিনিষ্টাৰ আৰু বিজেপিসকলে কয় যে চব শান্তি হৈ আছে বুলি কয়, তেতিয়াহ'লে কিয় অশান্তি আকৌ কেনেকৈ আৰম্ভ কৰিলে? সেইকাৰণে আমি ছাছপেক্ট কৰোঁ যে আছাম police agent, RSS আৰু বংগ সেনাসকলে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ছ'চিয়েল মাজত, সমাজৰ মাজত অশান্তি ৰাখিবলৈ, মাৰামাৰি কৰাবলৈ ethnic violence কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে বুলি আমি এই ইলেকশ্যন সময়ত, ইলেকশ্যন ভোট যাতে ট্ৰাইবেলসকলে পলিং ষ্টেচন যাবলৈ যাতে ভয় কৰে, সেইটো কাৰণতে তেওঁলোকে, সেইটো উদ্দেশ্যত তেওঁলোকে এইটো কাম কৰিছে বুলি আমি ছাছপেক্ট কৰোঁ, আমি সন্দেহ কৰোঁ। সেইকাৰণে সকলোকে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ যে সকলোৱে গাঁৱে গাঁৱে নিজৰ গাঁৱত ৰাতি হ'লেও দিন হ'লেও কোনোবা অচিনাকি মানুহ, সন্দেহযুক্ত মানুহ যদি আহে, সেইটো আপোনালোকে ধৰিব লাগে বা সোধ-পোছ কৰিব লাগে কি হয়। আৰু এটা জানিব লগা হৈছে, ইলেকশ্যন সময়ত, যোৱাবাৰ কাউন্সিল ইলেকশ্যন সময়ত বিজেপিসকলে অৰ্ডিনেৰী ৱৰ্কাৰ্ছ গুণ্ডাসকলক তেওঁলোকে পুলিচ ইউনিফৰ্ম পিন্ধাই পেলাই পুলিচ নিচিনা মানুহবিলাকক থ্ৰেটেন কৰিছিল, ভয় দেখুৱাইছিল আৰু মাৰামাৰি কৰিছিল। সেইকাৰণে পুলিচ নিচিনা মানুহ আহিব পাৰে, তথাপি আপোনালোকে ভালকে চাব লাগে এইটো পুলিচ হয় নে নহয়। সেইকাৰণে আপোনালোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ, আমি শান্তি ৰাখিব লাগে, শান্তিভাৱে আমি এই ইলেকশ্যনটো পাৰ কৰিব লাগে, ইলেকশ্যনটো কৰিব লাগে। ধন্যবাদ।